グループリーグを5勝1敗安定した強さを見せた名古屋。準々決勝第1戦ではアディショナルタイムに追いついてドロー、第2戦では延長ゴールで制するなど劇的な試合を見せる。ライバルはこう語る。固いチームだなって思ってるし、プレスバックもすごいですし、圧倒的なこの部分があって縦に速いなっていうところがあるんで、すごい硬いので、まあ、どう崩すかっていうところはすごい大事になってくると思ってて、絶対に負けられない試合になるかなと思います。怪我人を出しながらもホームベススタでは3勝1分けと逆境を跳ね返してきた福岡。ライバルは言う、まあ、フィジカルが強くて前にも強いイメージあるので。 Yeah, I'm excited. I think it's going to be fantastic two games that we play against them. They are a very strong team. 山岸選手が福岡の前線を引っ張ってますから、あの選手を守れるかがいいかな。 They will be decided with the small details and the quality. キャスパー・ユンカー VS 山岸優也。ストライカーだなと思うし、まあ、スピードもあるので、まあ、要注意人物だなと思います。Yeah, he's a strong striker. センターバックがしっかり抑えてくれると思うので、He's one of the players who can decide the game for Avispa. 森島つかさ VS 今野和也。キレがあって、まあ、シュートもクロスもあるんで怖い選手かなと思います。受けて、ターンしてそこからスルーパスだったり、前にも強いイメージあるので、チャンスメイクのとこはすごい上手いなっていう印象。間のとこのスペースを埋めたりとか、まあ、自分含め前線の選手がしっかり前からプレス行くことが大事かなと思います。中谷慎之介 VS 奈良達樹。名古屋の堅守の象徴というか、ザ・ファイターというか、一瞬の隙だったり、ちょっとしたバランスのところで勝敗が分かれると思ってるんで、味方を煽るようなプレーとかもすごくあるような選手だなと思って見てます。ランゲラック VS 長石拓実。He's very strong in the air and he's very aggressive. もちろんシュートストップもすごいですし、高さもある選手なので。He's a good goalkeeper and for us, we'll need to be on our game. We'll need うちのフォワードがそれを破って点を決めてくれれば、福岡の歴史を変えたい。Doing my best to give the team the victory. 積極的に打っていきたいなと。まあ決勝行きたいなと思います。上回っていきたいな。いやもうキャスパーのスピードです。このチームでタイトルを取りたい。Of course, I go into every game with the expectation that I'll keep a clean sheet, and I think it's important that we play there first. 劇的勝利か、逆境からの反撃か、ライバル同士の戦いを見逃すな。ルヴァンカップ準決勝第1戦、アビスパ福岡 VS 名古屋グランパスは10月11日ベスト電気スタジアムで、第2戦名古屋グランパス VS アビスパ福岡は10月15日トヨタスタジアムで。